Hæ! Mér langar til þess að gera fyrir ykkur eitthvað skemmtilegt look úr nýrri paletti sem ég var að fá sem heitir Enchanted Forest. Hún ógeðslega blöpp. Svolítið svona haustlitaleg og mér langar að gera pínu haustförðun. Þú veist, ég myndi gera hana hvenær sem ársins en þú veist, í þessum haustlitum. Ég ætla að reyna að hafa þetta styttra en ég vanalega. Ég ætla ekki að hafa inni þegar ég að setja á mig makeið og eyelinerinn og maskaran og eitthvað því að það bara tekur, þú veist, maður spólar hvort þeir stundum yfir það og ég ætla að reyna að hafa þessi myndbönd aðeins styttri svo að þið nennið að horfa á þau. Ég ætla allavega að prófa það einhvern veginn. Svo líka bara í dag, fimmtudaginn sem ég að taka þetta upp, kom nýja glimmerið frá iCandy sem heitir Autumn Blend sem limited edition svona haustglimmer. Það bara svo fallegt. Ég held ég væri að sulla því öll á mig þess að koma þetta öskur eða óhljóð. Ég blæst því bara yfir rúmið mitt. Og mér langar sérst að nota það og það hægt að nota glimmer á svo marga vegu og ég ætla bara að sýna ykkur einn hátt og eitthvað skemmtilegt. Ég vona að þetta verði skemmtilegt. Ég vona að pointið mitt með því að gera vídeo í rauninni að sýna ykkur að ég nota vörurnar sem ég að selja. Í fyrsta lagi auðvitað. Í öðru lagi vil ég náttúrulega gefa ykkur hugmyndir að því hvernig hægt að nota þær. Ég ætlaði að vera miklu duglegri að gera vídeo og gera fleiri look úr öllum palettum en þú veist. Ef það væri 10 dagar í vikunni þá myndi ég örugglega geta það frekar. En það bara svolítið mikið að gera hjá mér. Bæði við netverslunina, svo ég að vinna á hárgreiðslustofu, svo ég að sminka út allt saman bara. Og svona. Og í leikhúsinu og það fyrir að byrja og svolítið í hofi og svolítið bara. Þetta ógeðslega gaman allt saman en ég vildi óska þess að ég geti samt sýnt ykkur oftar vídeo. En ég reyni eins og ég get. Eins og til dæmis, ætlaði ég ekki að taka vídeo í dag, svo allt í einu hugsaði ég bara. Ói. Já, svo allt í einu hugsaði ég bara. Heyrðu, ég hef tíma. Tökum vídeo. Jesús. Ég hugsaði því að þetta svona haustglimmer sem blanda af svona einhverjum rauðbrúnum glimmerögnum og svona grænbláu eitthvað sem náttúrulega bara haustlitir, þess vegna heitir þetta Autumn Blend. Og það í rauninni, ég gerði nefnilega look síðustu helgi á sjálfa mig sem voru þessi og þessi litur og mér fannst það ótrúlega skemmtilegt. Ég kannski reyni að blanda grænum eða bláum eða eitthvað inn í þetta. Ég held samt ekki, ég kannski gera það, en kannski nota ég bara meira glimmerið í það. Við byrjum eyeshadow primer frá Milani og það sem augnskuggarnir eru bara frekar mattir sem ég að nota og þá bara þetta eini primerinn okkar. Þetta eru svona plómulitir sem koma alltaf sterkir inn á haustin og þeir eru bara alltaf í svolítið miklu uppáhaldi hjá mér. Eitthvað svona, ég laðast óbúslega mikið af fjólubláum og grænum litum og svolítið mikið af fjólubláum og svona plómutónum og eitthvað ryðgað, eitthvað, minnst það æði. Ég ætla að byrja á að gera svona skyggingu í glóbuslínuna með kontorkittinu. Bara til þess að fá mjúka skyggingu sem svona íblöndunar skyggingin. Þá set ég bara þennan lit hér með svona blöndunarbursta og nota svo feitari blöndunarbursta til þess að eyða öllum skilum og hafa þetta allt svona frekar good shit á góður íslensku. Gerið þetta báðum megin og ætla að reyna að draga hana svolítið hátt upp að því að hafa þetta svolítið bara ýkt. Mér finnst það svolítið gaman. Svo verður það að kommenta að þið viljið fá eitthvað meira hversdags eða eitthvað en mér finnst bara svo gaman að gera svona ýkt. Þið hefðu átt að sjá mig einu sinni, ég fór ekki út úr húsi eða sérst þegar ég var að djamma í gamla daga nema að vera með eitthvað listaverk úr dementum og paljettum og semilíusteinum. Það var hérna yfir augað og það var gríman og það var hérna hálf eitthvað og það var augabrún og það var hér upp og svona og þú veist, ég þurfti alltaf að finna eitthvað nýtt til þess að gera með dementum. Mér fannst ég ekki geta farið út annars.
Svo bara breytist maður og eins og ég mikið og ég elska glimmer þá stundum bæti ég því ekkert á. Stundum finnst mér bara að því að mattir augnskuggar eru svo fallegir og stundum vill maður bara leyfa augnskuggan að njóta sín. Núna er ég að bæta við þessum ljósasta rauðtónalit, þessum hérna. Og blanda honum saman við. Og ég ætla að nota bara bullet crease burstan til að setja sömu liti undir auga. Ég ætla að byrja á þessum brúna í kontorkittinu og svo þessum rauðtóna. Svo tek ég bara þennan. Blanda þeim saman. Ég þarf svo að fara að gera eitthvað litríkt, eitthvað svona regnboga shit. Ég var einmitt að fatta að ég var einmitt í svona einhverju plómu fjólutónum líka í þarna mattalúkkinu sem ég gerði síðast. En það er allt í lagi, ég er að gera eitthvað allt öðru sér núna. Segjum það bara. Svo ætla ég að taka þennan og hann fer yfir allt augnlokkið og ég tek bara þennan hérna frá Crown Brush. Þetta er svona pínu eins og 217 frá MAC. Hann er svona stífur en líka blendingbusti. Ég glimti bara að koma með augnskuggabusta og ég nenni ekki að ná í hann. Hann fer yfir allt augað. Og hann er svo flottur. Það var einmitt að senda mér á Snap áðan. Hún var að örugglega nota bara einhvern af þessum rauðtónalitum og einhvern ljósan. Hún var að segja mér hún hefur að nota þessa palettu til að fara það sig. Íris Birna. Heitir hún allavega á Snapinu þannig ég ger ráð fyrir hún heiti það. Dúlkukindin. Það var mega flott hjá henni, miklu látlausar en það sem ég er að gera þegar það er hægt að gera náttúrulega allan anskotann úr þessum litum. Voðalega bölva ég í dag. Og svo varum við augnhárin Minx sem var geðveikt flott. Ég ætla að nota Vixen í dag. Ég nota reyndar Minx 2.0 alltaf þegar ég fer á djammið. Ég er alltaf að tala um djammið þegar ég sé alltaf á djammið. Ég er enda búin að djamma svolítið núna. Af því að maður djammaði ekkert í sumar, það var ekkert djamsumar, það var leiðilegt. Þá tekur maður djamhaust og þá nota ég alltaf Minx 2.0 af því þau eru bara eitthvað svo klikkuð. Þau eru sjúklega flott. Sami litur fyrir undir, svona, svo blanda maður þessu öllu. Það er svolítið suppulegt svona fyrst. Svo ætla ég að taka þessa Dexta litin, þennan. Og dýfka skygginguna í glóbuslinni. Mér finnst þetta svo leiðilegt orð, ég vildi að ég kynni annað orð. Ég ætla að dýfka skygginguna hér. Og sko síðast þegar ég gerði álíka förðun með þessum litum, þá reyndar notaði ég alveg svartan líka. Svartan mattan. En ég ætla bara að nota þennan núna. Svo er bara að blanda þessu öllu. Það er það sem skiptir langmestu máli, þannig nær maður einhvern veginn að redda öllu og gera allt fínt. Ég ætla að bæta hans í hér. Og bæta aðeins í dökka, hafa hann aðeins meira hér. Og hér. Og aðeins hérna. Draga hann aðeins inn á augnlokkið. Og dreifa. Svo er þetta orðið svona, þá ætla ég bara að taka hérna hlutþurrku og laga þetta aðeins til, skerpa á línunni hér. Svo það sem ég vil hafa þetta rosa dökkt svona í kringum augun, þá tek ég svarta blýantinn frá Sleek sem heitir bara Noir, eitthvað. Hann fer bara inn í og hér. Það er líka alveg sniðugt til þess að fá þetta alveg kolsvart sem ég kannski gera eftir, afsakið, er að dippa blýantinum, jesús byrja ég, ofan í gel-eyelinerinn, og inn í, af því að hann helst, hann er náttúrulega vatnseldur, þetta er reynda líka vatnseldur, þá er maður svo kolsvartur í augunum. And I like it. Highlighterinn sem ég ætla að nota, bæði hérna undir augabrúnna og kinnbeinuna eftir, er frá Makeup Store úr Shade línunni sem er með svona hauskúpum. Ég varð að eignast hauskúpunar. Ég sendi Möggu í Makeup Store bara mayday, ég þarf þetta og hún sendi mér það með þetta sami. Það er þessi hérna koma 2 highlighterar frá þeim. Þessi er Velvet Beam
Kasmir og ég man ekki hvað hinn heitir, en þessi er svona pínu bleiktóna, hinn er alveg hvítur bara held ég alveg. Og ég tek bara fluffy bursta, dippa í hann og það er svolítið glimmir í honum. Mér finnst það ekki leiðilegt. Sjáðu því. Mér finnst það rosa líka þegar það er svona bleiktóna þó að sjáist ekkert brjálæðislega. Þá finnst mér það cool við þessa litasamsetningu. Og þið vitið það, þó að ég sé að nota þessa liti, þá getið þið alveg tekið bara til dæmis alla bláu litina, ef ykkur finnst þeir fallegri, og gert nákvæmlega sama lúkið. Ég vona bara að þið getið nýtt ykkur eitthvað af þessu. Hvernig greiðslan? Er það ekki að fíla greiðsluna? Ég er svolítið að fíla þessa. Jana sem er annar af 2 yfirmönnunum mínum á Són, henni finnst þetta ógeðslegt. Það ég stundur svona í vinnunni ef að hárið er að pyrra mig. Eða kannski ekki ógeðslegt, henni finnst þetta óþolandi. Ok, núna ætla ég sem sagt að slökkva á vídeóvélinni. Þið takkið ekki eftir í vídeónu þegar ég kem aftur bara strax og tala við ykkur. En ég ætla að setja mig eyeliner og maskara. Það er til á sér vídeói sem ég skal reyna eins og ég get að muna að linka fyrir neðan. Svo ég geti bara séð hvernig ég geri eyeliner á mig. Af því ég ger alltaf með smá spísi. Æ, come on. Og ég er komin aftur. Búin að setja mig gel-liner með gel-liner frá Sleek. Ég var að kaupa með nýjan busta frá MAC 210 af því hann er svo rosa mjór. Maskarinn er Full Fat Lash frá Sleek sem ég elska með kúlunni og ég ætla að reyna að færa mig aðeins nær svo sjáið hvað hann er fín. Þú veist, hann gefur manni alveg mega hár, augnhár. Núna ætla ég að setja mig glimmeri. Stundum setja ég glimmer á mig yfir allt augnloki. Þá er ég ekki droslega mikið kannski að vanda mig við make-upið nema skygginguna auðvitað. En þá bara pakka ég lit á augnlokin. Ég ætla nefnilega að sýna ykkur bráðum vídeo með glimmeri frá Make-up Store sem er svo sjúklega flott. En það var ekki komið í sölu þar held ég. Stundum setja ég bara á mitt augnloki og þá er ég að búa til svona smá halo look. Stundum er ég með halo förðun undir en stundum ekki. Stundum setja ég bara á mitt augnloki, stundum setja ég bara undir. Og eins og núna ætla ég að setja bara hérna í augnkrókana og aðeins svona inn á. Ekki sem sagt. Já, bara sem sagt aðeins inn á. Þið sjáu bara hvað ég er að meina. Það er Liquid Sugar. Mesti snilldar glimmerfesti sem ég nokkuð tíman á ævinni kynst. Ég er ekki að grínast. Ég er mjög fegin að það skildi vera akkurat sá sem ég ákvaða að vera með í sölu. Og að ég geti sagt þetta þó bara í leiðinni. Bustin sem ég ætlaði að nota fyrir þetta er bara þessi hérna frá Real Techniques. Fine Liner Brush. Og það er sérst að því ég ætla að reyna, þú veist, að ég ætla ekki að dumpa honum á alveg svona mikið svæði. Og þetta glimmer, það, it gives me life. Ég veit ekki hvað þetta sést sko. Ég er að pæla að fórna mér hérna eins. Ég veist, ef þið vissu hvað glimmer gefur mér. Þetta er svo fallega. Heyrðu, dippum burstanum í Liquid Sugar og þurrkum úr honum. Af því við viljum ekki hafa þetta rennandi blautt af því þá fer glimmerið í köggla. Og hann er núna bara svona rakur eða þannig. Og ég dippa burstanum í glimmerið og svo setjum ég það bara hérna. Og læt það svona pínu deyja út. Ég setja ekki ofan eyelinerum. Oh my god, það er svo flott. Hvað snillingar eru þetta hjá þessu fyrirtæki? Þeir eru svo með þetta. Ó, ég er með fréttir. Þeir voru að segja mér það hjá iCandy að þetta er sérst eina haustglimmerið. Ég nefnilega spurði þau af því að þau koma svo oft með 3 eða 4 lítra af einhverju svona limited edition. Og þau sagði að þetta veri eina haustglimmerið en einhvern tíman fyrir jólin ætlar að setja aftur í sölu Jingle Bells og Winter Wonderland hvíta silfurglimmerið sem var í þeirri línu, jólalínunni í fyrra. Ég held að þeir hafa aldrei verið með jafn vinsælt glimmer eins og Jingle Bells. Það er ekkert eðlilega flott. Ég held ég noti það langmest bæði á kúnana mína og sjálfa mig.
En það spurning hvort það fara að breytast með þessu. Þetta sjúkt flott. Og svo ætla ég að setja smá undir líka og alveg í krókinn. Og þetta út. Oh my. Og núna bara festist það, ef við leiðum þið aðeins að þarna. Þá bara festist það með þessum vökva. Finnur ekkert fyrir því og hrynur ekki neitt. Og þetta alveg bara svo lítið sem að hrynur á meðan maður að græða þetta því að þessi festir snill. Ég svo glöð. Það sé framleitt svona fallegt glimmer. Eru þið ekki glöð líka? Ég vissi það. Ok, ég að pæla að skella augnhörum á mig líka bara. Ég hef notað þau áður. Það þessi hérna Vixen og ég klippi alltaf einn af, ég sést búin á því núna og ég held ég nota þau. Ef ég væri að fara út að tjúta þá myndi ég samt setja Minx 2 bara því þau eru bara flottustu augnhárin og þau eru alveg búin að sýna það. Ég hef aldrei selt jafn mikið augnhárum eins og eftir að þau kom inn. Þau eru búin að seljast upp hvað eftir annað. Einhvers staðar eru með vídeo þar sem ég tek skref fyrir skref augnhár ásetningu. Þetta gengur frekar hratt fyrir sig núna bara því að þau eru klippt og tilbúin. Ég maskara alltaf mín augnhár áður en ég set gerfi augnhár og ég maskara eiginlega aldrei augnhárin sjálf, gerfi augnhárin sjálf. Ekki nema mér virkilega finnst það þeirra. Ok, leyfum við þessu þarna. Ég ætla aftur að slökkva á vélinni sem þið takið samt ekki eftir og setja húð á mig. Primer frá Sleek, Make frá MAC og hiljarar frá MAC. Púður yfir hiljara frá MAC og Wonder Powder frá Makeup Store. Ég held að ég geri þetta allt án þess að taka það upp og skikki svo sýningur, highlighter og kynnalit sem ég ætla að nota. Ok, segðu það bara. Já, þá húðin komin á og púður, hiljari, aðeins að græja augabrúnar, alltaf sama græjan sem ég noti í það. Ég bara rétt að máta þær, þið sjáu ekkert, það sést eiginlega ekkert að ég hafi verið að gera við þær. En þær eru svona bara fyllri en þessi. Ég sé alltaf aðeins að bæta í hérna. Svona, svo það bara að skyggja andlit eins og ég geri alltaf og það Medium Contour Kit. Alltaf og ég ætla að nota já, tók ég þennan busta frá Crown Brush, þetta svona skyggingabusti, rosa sniðugt. Ég nú reynda vön að nota skáskurinn en ég ætla að prófa. Þá dumpa ég bara í og ég lem alltaf úr svo sé ekki ómikið og ég vil fá þetta undir kinnbeinið. Já, ok, þetta alltaf læg. Fínt að planta litnum svona það sem maður vil hafa hann. En svo þegar maður að dreifa úr honum þá kannski tek ég í skáskurna til þess að dreifa. Já, tek ég skáskurna og dreifi úr því sem ég var að gera. Mér finnst þetta með að það er þessi sólbrunnin hérna. Ég dreifi bara ennþá meira úr því. Svona, svo ætlum ég að nota highlighterinn aftur frá Makeup Store af því að hann er sjúkalegur. Og ég hef minn highlighter busta. Æ, þá nota ég bara aftur þennan. Svo er ég að reyna svona, þegar ég er með svona lit á augunum og glimmer og eitthvað, þá vil ég bara vera með látlausan, að sjá þetta glimmer? Tek myndir eftir. Látlausan kynnalit og ég er að nota hérna Awakening Rose frá Milani. Hann er bara neutral og fallegur. Eplin. Og svo dreg ég hann aðeins upp. Þegar ef ég sleppi kynnalit þá finnst mér vant eitthvað og eitthvað í framan í mig. En ef ég er með á dökkan kynnalit þá finnst mér ekki alveg passa. Svo ætla ég að spraya hérna Urban Decay sprayinu sem ég notaði líka í síðasta myndband. Mér er að takast að klára eitthvað. Í fyrsta skipti. Varir, hvað ætlaði ég að setja varir? Bara ekki neitt. Ekki það, ég myndi alveg nota einhvern Ellis Blass mattan varalit eða mattan varalit frá Milani eða slíka eða whatever. En þegar ég er með gloss, þá fer ég alltaf í sama glossin. Ég er búin að nota hennar gloss í svo mörg ár, klára svo marga, tína svo mörgum, að því ég er alltaf með henni í veskinu hjá mér. Ég held ég 3 opna núna.
Þetta frá Sleek, þetta ódýrasti glossin sem ég með í boði og þú veist, hann í ljótum umbúðum og þú veist, ekkert spes umbúðum, ekki neitt. En þetta champagne og hann bara svo juicy og flottur. Ef ég mætti bara velja einn gloss með mér á eyðeyju, þá hann. Eða bara einn gloss til að nota út ævina. Champagne, bara svona, einmitt, kampavíns bleikur einhvern veginn með smá glimmer í en samt ekki. Og hann bara gerir mann eitthvað svo. Djúk. Heyrðu. Það ekki mikið í hárinu mínu, þannig að það bara frekar dautt. Og þess vegna ætla ég að nýta tímann, tjekka hvort að því ég setti á Snapchat á hann hvort að þið vildu að ég gerði hárvídeó. Komið ansi mörg screenshot strax, þannig ég ætla að tjekka hvað ég miðaði sko við að ætti að koma x mörg, þá myndi ég gera, en ég sagði ekkert hvað það var. En ég ætla að tjekka því og ef það eru margir sem eru í feeling þá ætla ég að gera svo les. Ég held þess ekki að gleyma neinu. Ég vona bara að það hefur gaman að þessu, geti gert eitthvað, lært eitthvað. Ég ætla að taka highlighterinn aftur og færa hann aðeins neðar. Ég setja hann hér og svo hérna aðeins. Þegar maður fer með hyljaran hérna og svona. Ok, voðalega maður komið sítt hár. Heyrðu, elskur, ég vona að ykkur finnst þetta skemmtilegt og sýnið mér ef þið gerir eitthvað eins eða eitthvað líkt. Takk fyrir að horfa, takk fyrir að hafa samband við mig, takk fyrir að senda mér snöpp og myndir, takk fyrir að taka mig á Instagram, takk fyrir að afversla við mig, takk fyrir að vera svona skemmtilegar og dásamlegar. Þið gerir lífið mitt svo skemmtilegt ef þið bara vissið.